قوتهم سيد بيزاتهم يا ربي سماتو نلو سلوتيس مسقطهم سيزدان راقوتيتي سما بلسان سيد مساقوم ميساتهم يا ربي سماتو نقبرهم سلوتيس قبرهم مانو قيسه نراقوتيتي سما بلسان سيد مساقوم ميساتهم يا ربي سماتو نقبرهم سلوتيس قبرهم مانو قيسه لمي فندر منم يروب دروب دماغ لمي فندر مبنم على قلود أمني خفيق زيابنم خرقوني بشوم سوب بريس دميسان بنا ستته لخاتا وديسا خندوق كباما هنكوني واللانسان خندوق كباما هنكوني واللانسان خما خمدقو سندي سواداسان خرب بيسا قبو حجيسا دريسا ركض شغريسا يورب اللي وبسان تندبي فراري يوم وايبي عشيسا الحمد لله منتاب شغريسان خامنتي إسلاما لوخني بداسا خامنتي إسلاما لوخني بداسا قبر ما تنلم ربي نور خاسا كنوان ابنو يا لمي توبسا خيسان وباسا إركنا نستي قبر ما نوغيسا نراغوتيتي وانجبات بشان لوفقا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا أمور الدنيا والدين الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين وبعد إخواني الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بليان كيا قالب قاري خان تورا خنان نور دفتن نندم خيسنو بكجرتنتي نجاني ربي سيرتي هجرات وجا إن شاء الله تعالى أرى مقالة مشارة جرا منارة مقالة مشارة خيس جرا إن شاء الله تعالى منهم خيمته. من جواز ثاني. جواز ثاني به. من جواز ثاني. من جواز ثاني خيس جرا إن شاء الله تعالى يربين فدي وبليان كي نخنا وجين ولسنبر سيفنا كيرو في كيرو مقالة مشارة داتيكا جولتنا تو وياني بيانو راسي دقادان نولي بيد ديبسي قال النساني قد دادا إرى ديبي سندرت اللي قالتهم فتشو مربادا ربين قالتا خيسن بلسما قطا قد إن شاء الله تعالى تكون ما في جالتي تينا خنا جالا جمتي توفق أبدي يودر فايدة تكون ما ركباني أرى سببا والكبتشو خينياتين سببا تكون خينياتين إفا خنا باني يودر ركباني أرى غرر جررشو خناف نمني ولي قال على رما قالان دور نتيجو ترتنا نما ولي قال ولينا لا قال شو ترمي دورتك نما ولي قال ولينا لا قال نتي وليسنا ولا لملا خارتو كونو ياسي من قولي فلا تكونوا تازسي يا ربي يا الله تكونوا تازسي يا ربي يا الله تكونوا تازسي يا ربي يا الله أكذب شو ترى ربين تكونوا تازسين راقو تقلني خساتي ما إن شاء الله تعالى وبليان كي يخنا وجي ولسنبر سيسا قباب دمتي أندوبين ديرد اللي يسنوني بيتني وصونتي يندي رئيسين غير إساني تسندبرسا وبلي سخينا خم بتاع خيتر كمخنا وقال لال تمرجسني فكذا مركي خيهون سنيبر نما توكو توكو جيزني أروكو ما بيتاندو يدچاني ولتن خنار كار كبيتاتي وبليس مرجاني قال نسون أيه بليس خيهون إساوات جيمي والبرا مقال ثانية إنه إن شاء الله تعالى أجمعوا لأمسك بني سنيب دامني أردفان سنينجا. أيه السلام عليكم ورحمة الله. سجله بالبل الراتي تقول بالبل الراتي لو يفدا بقول أيه وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أيش سنجن. يا إبصار حسين عبد الرحيمي. أنا دارولبو. أداخ فراتي مشارة مجلس الشيخ عبد الرزاق أحمد أشتي برجة تنجرا ما شاء الله أيه خنافو قادم سياك وبولمة سوالين جمتشو أبو أستاذ أنس محمد ولين حما خنا ربين خالني وان هي دمين ولين نوغر سيزون كون جمتشون هجنا أولي وني نما جمتشيس ينمتون رقمتون نما معلومة من تأسيس بينا بيخطي أبريس ربي أيه إن شاء الله اللهم اجعلنا من يجلس تحت ذلك يوم القيامة. آمين آمين. سنيفو جلالتان قياك يا رب العزة والجلال نما قرتي الدنيا رتي سببي تكملي بليان أمنتات نرى ورنجالتان فنرجم رب عليه الصلاة والسلام اشتقت على إخواني وبليان كي يخنبود اللفني بسني في الدوانس إبوديت جرا ومنس ورقم جنان نما زبان الدين كي إيران فتمة خيستي سنة هي ججبيسي جاني صحابة ميكتم مثال رسول صلى الله عليه وسلم نمني سن درجة كباجرة زبنا قرتي نمني أمانتاي رانفتي
diin kiyya kanaan dhaabbate san ummata akkasii saniif hin dheebodhee saaban nuti osoo nuti si waliin jirru akkamitti kana jettaa jenniti ummata rasuuli sallallahu alaihi wasallam akkas jeen saniif hedduu yaaddanii jiranii nus gartee ummata sanirraa ta'u rabbiin insha Allah nu haa taasisi jechuu rabbii khaaliqa keenya kadhanna بإذن الله وبليين نوس بيخو جرا وقتي إمسا وجين قراني جرا كسي موازبة الله أيتري والله لما وريمنا إمسا وجين قراني جنايا خنا إن شاء الله تعالى جمّتشو تنيتن جنة الفردوس خيستي أمس الدنيا ولين جمّدون أمانتاي سلمناك أبيني ولنّي وان قرتي هندرا وسيف لنّي إسي تناف همّلّي إسي خيستي سينا بريدو لالو تفس نوس ورّا حجّنّي أستاذ تقينيس ورّا عمري الإيرتن بكّا داعي خيني هنداو خان دعاء نسنقروف أكو بولمت خوان نرجنس جرا إن شاء الله سنسويلن بإذن الله ورّا قرتي هذا مراد سبوتس نوس والمانو بريان كني خان الدنيا تنخس ترجمن ورّا قرتي خاصيا خان نتهدو وليف إمامنو ورّا قرتي بكلمة لا إله إلا الله واعتصموا بحبل الله كرب سبحانه وتعالى في القرآن الكريم كيستيجي خنا ورّا قرتي أوروبا أستراليا في أمريكا في نيوزيلندا في جرماني خنا هندا خس ترجمن وبريان كني مداو ورّا همادين والقبو في يالد هندا بكجلنا تربي سعودي نهاريرسو أستاذ كينيس كسمة أنس محمد أكاس تربي عمريس نفاريرسو داين كينين هدوا في ورقرتي لنجي يجبدو بيا راب سكودا قراني رام سكوداس دبرساني أمالي دوغان أني تنير جراني ربي خالقا نخيس بيخاني جالنا إن شاء الله تنقرتي قياك يا ما قادس خالقا سنجلتي وجين تتين ربنا هاتالي سنجا شيئا السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله بريسري يبسا جزاك الله خيرا أتقى برتا دين إسلامي أكو نبي كينجان صلوات ربي وسلام عليه الدنيا تنقوتون فايدة تكليه وهن قبدو أكسمو والنسي خيسالين فايدة قبدو جان إلا عالم ومتعلمة أو كما قال عليه السلام برتا ديني في برسيسا ديوان انتهينا الدنيا ما تنقوتون فايدة هن قبدو جان أرى الدنيا تنريو خقلا لتاتر وغارب بسنين خون طياران سمي قبا بيغلا خون مخينا تمتو بريد دوران تمتو قالي دام بتتي دچي قبا تيم بيغلا خون خبيه تمتو قالي دان تمتو بريد دوران تمتو تميولين بتتي اتيم بوني بيغلا خونيس غرتي لبيتي چانتا اربتي اتين ديما نموتو اكما خيس جروتو حساب جرو دوانتي اكا جرو ديم إسان كان هندا خيساو خسمير ربو ساتو خلفر مخينا بريد دومو بواتو خم خبيه بريد دو فتي غاري فتي اتيم بواتو خن قبينيا قبواتو هي ساتو هندا نما خيسا نمني خبجا ربي سبحانه وتعالى خنف خمليكا ربي قوبلا لفخيسي قوبلا مليكا رديمو هي يسليته مسكين الليته دالچومي قاما نقطا الليته خبه هاقا باتو ميلا لفا ديمو نما دير ربي براتو قفا خن قوبلا مليكا لفخيسي في قوبلا مليكا قبا ديمو خناف درجة ربي نسنيم خني تاكنا كنا تيمت سقلين دقامو تجرو سقلين تيتم قادو تودا يسنوني بيتاني اوقاتاني سين دعاء تقول أمي وكما أريد تاتون كبو سجل تاتون كبو مش كمان نبي عندك إيش ني وين فتنا بيني ده كم من ده كم خنا فبليان كي إن شاء الله درسوته شو يخاو براتو دين جت نما خبجا إنساني رماليكار ربي قبل لا فخيسي في قبل ماليكار ردي مودا خنا بدعاء إنساني لين كبرم تودا سمان دعاء كانوا ورا انترام مشاتين خرا بلي سخية قوتمات سند برسام إنسانيس مقا ساني سنيمني إن شاء الله تعالى تيجو ساني ديوجين هاي سنيمني نمني خن مباري ليش أيدي بيدا كتابة تربة كرورة بيتور بدكوتو نو بيتور بدكية تورة جالا جنما كتابة تربة كرير رمالي بجنان دشي تنا خيس وديم توائد دو برتاس وايد دو برتاس خنام مي خراب بريس خياتني سند برسام مقا ساني نيوسي راتن بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله أن قنين جرادو أرل كينيتا مقالة مچاراتي يرو إرتو لافيس أسينة چبانه يرو هدوغا والله أنا خوينا قبا والحوات الأستاذ قيني جالة طباب كالي أستاذ أنس محمد يا رب قيمتك والبرن ربناي ولا قرأي شاطر ري داود خانا خيسا لاليچو الحمد لله ربنا رمى مقالة مچارا قسر نبرا فيدي أستي هدوغ زين ساركو بس أن قامچورا بكان جرو والله ليچو مالتي الحمد لله ثم الحمد لله أما اللي وركنا تحول جرور جرا قيس ما كان حول جرور جرا إسحاق لك ويا خيرك ويا نجات ربي والنحاجر سيسون جار إذا داخليني
bakka jiru lamaawota keenya hunda daawwata keenya hunda wal nu garsiisee asirrattis jannatattis warra hoodii nabii jedhaa dhugu rabbi nu haa godhuun jaan. Biyya tam turtanii dhuftan. An Saudi Arabiyaadhaan ture. Saudi Arabiyaa keessa karaa Hangam takka jiraattu? dammaam karaa daangaa Kuwaitirraan ture. Waggaa sadii achirra jiraadha. Asii deemnaan achumaan dhaqee rabbiin fuudhee tuushuma nageesse. Achiin ture bas ramadaana keessa achii kee umraan godhaa jee kee dhufee makka. Waggaan umraa godhee kee odoon karaa Madiinaa deemuun na qabanii. Achi soomana guyyaa 22 asii gabbee alhamdulillah. Muwaaz machaaraan jira. Achirraa asii gallaan yaadaan ture achi bakka laayina gurguruu waa hedduun barnoota barachaa ture. Waggaan dhufu barnoota sun hundanii dhabee warraan duraa wajjin toora gubbaa walagarraa ture hundanii dhabee hundanii yaade chongaan duraa yaade duran darantuun abbanamee jechuun yaadni ulamaata keenya hedduu ulamaata keenya. Alhamdulillah barra bakkaan kaama dhabe mini beeytanii barra ulamaata keenya hedduu warra baqatee ala jiru. Duraan asii dhabne hunda hedduu laayina kana gubbaa walagarree hedduu wajjin turre jira. Biyya tana gaarii nu garuu haalli jireenyaa biyya tanaatii fi haalli duraan achi hojii ture san dachisa minatte na jijjiirame jechuudha. Kanaaf odumaan akkatti haa jiru rabbiin ustaas Anas Muhammad Naafid alhamdulillah wal nu garsiise ammallee rabbii warra wajjin turu warra asirratti illee gaarii wajjin jiraate kheyrii wajjin hojjete jannata keessatti illee wajjin jiraatu rabbi nu haa godhu. Anta irra deddeebiitanii dhaabadhu ulamaawota keenya warra wal hin argin illee warra wal hin beekne illee wal nu garsiise wal nu haa barsiisu. Asirrattis warra hojii jiraate akhirattis hojii jiraatu rabbi nu haa godhuun danda'a haalini duniyaa fi akhiratti illee rabbi itti habalu solmaata keenya. Obboleeyyan keenya warra suudii deeftee biraa deemte san fakkeenyaaf haala isaan keessa jiranii fi akkaataa isaanii siin nurra beekaa waan ta'eef dhaamsa maal isaan dhaamtaaf. Isaan irraa gammadu maaltu jira isaan irraa balfitoo maaltu jira. Dhugaa warra achi biyya Saudi Arabiyaa jiru sun keessattuu goonni nama keessa jiru fi faaja. Waan san ta'eef gaafa achi jiru san garuu namni kun jireenya kana laaftumaan laalee waanuma akkatti cinti ballattee fakkaata irra baay'ee nama shawwadamu jira dubartootaan qabi dargaggeessaan qabi gariin kanuma akka taa'eetuma ifma dhaluma tana bakka adda addaa fuudheetuma maallaqa irraa nyaatu jira. Isinis jireenya kana dhugaa seetee waan inni itti himtan dhugaa seetee laffaatu jira. Dhiirtinis kanuma kana bakka qamaatii fi tapha ummatti waa hedduu fixu jira biyya san keessa. Haalli biyya nama yaachisa. Maaliif biyya fi gizeef duba laaltee garagaltee laaltee waan si duubaan biyyitu tunno akkuma achi jiru santi fakkaate jechuudha nama. Irraanfannee jechuun waan nu duuba jiraa kan. Irraanfannee kuma hin qabnu. Kanaafuu yaadni kun as jaachisu hin maaliif haalli biyya san jiruu fi biyya kanaa waliin himu. Akkuma jireenya biyya sanii jireenya biyya kanaa hammaataa deemu jira yoo rabbi nuuf haalaafisuu rabbi nuuf tolchu. Ibdagachuu qabnu karaa diininis karaa diinagdeetinis namuu tattaafachuu qaba akkuma tattaafatu akka akhraalee yaadachuu qabnaan jaan. Maaliif hedduu biyya sanitti immoo namni diin kana quban qabu hanga tokko malee diin kanaas akka jabeessinee mirgaan qabnu jaan baay'isee kan wanti dhaamudhu kana. Egaa akka beeknutti halaalarraa gizee daawwannu nama biyyoota ambaa keessa jiran hunda caalaa namni diin kana cinaa dhaabbachuuf jiru markaza madrasaa biyya tana ijaaru jiru akkasuma waa barachuudhaanis diin kana gartee sirritti sirnaan qabee deemuu jiru warra suudii kana beekna yookaan warra biyya arabaa guutumatti jechuudha. Sirriidha isaan ni jiranii. Isin tarii nurra beekuutu mala yoo kana etanga sanni jira ustaaz qiyyaa jettan isin jechuu keenya mala nurra beektan waan ta'eef isin jechuullee nutti ulfaata. Sirri. Ayyee bakka takkatti jala hafteef dhugaa waan sanatti jedhanii garuu ibaadaa kana nama rabbi laaffisee malee irra baay'ee warri magaalaa amala ta'uu qaban guyyaa dalaga guyyaa rafaa oolan halkan tattaabula warri dalagaan qabne zuuriin musalaatan gaabii zuurii kaane zuurii kuban qaban zuurii kuban qaban asrii gizeen isaa lafaa kan gizeen isaa lafaa jamni godhamoo jammaan godhan asrii qofa salaatan kaanii gizee subiitiis sa'a 9 rafan odoo subiin eeggan halkan subiin hin jirtu zuuriin hin jirtu maqriibaa bishaanis gizee san dabartee kuban qaban rakkoon tana rakkoon biyya keessatti biyya ibaadaati sadaqaa yoo jaanu sadaqaa namni isaan dura bo'on jiru bakka sadaqaa tanatti namni isaan dura bo'on jiru garuu bakka ibaadaa tanatti hedduu jala dabaraa jira rabbi laaffisuu fi kun hadiis mana fi keenyaa dhugoomsaa salawaatu rabbi wasalaamu alayhi masjida kana lafee foon qabduutu jira osoo jeniin ilmi namaa gara masjidaatti wal dorgoma tokko masjida irraa hin hafuu jeeshaa irra keessaa'u sababa foon masjida dhabamuudhaatiin namni dantaa dhabee masjida irraa kara duubaa jaa osoo waatu masjida kana asii barkamu yookaan waan akkana harkattaa yookaan waan akkasii harkattaa osoo waan jeniin kan jaamuun osoo wanni inni yeroo dhaqee harkatu jiraatu taate masjida irraa hin hafu ni dhufaa jala dubbii edanaa jaatii sana bii kana yaadachiisa gizee sadaqaa dura jeeni yeroo ta'e rafanii ta'an sadaqaa tan ammoo namni isaan dura kan jiru miilaan qottaa jaan shurtaan dheessa waan sayyaaf qottaa bakka kana sadaqaa jira jaanii chaa janarree gurri tokko jechuutu jira maayis oromoo keessa
shaayoo jaan harreen hundi bakka takkaadha gurra babbanti maaliif jennaan maqaa isiitiin beeyti jechi kun isiin jaamanii beeyti saniifuu isaan jaan waan jaan kana qabdu hundi bakka takka gurra babbanti Sirriidha. akkasii namni waliin maqaa fuudhaa foon xannacha xiqqaa tokkootu foon guutuu balleessaa jenna namni tokko badaa yoo nama keessa jiraate gandi guutuu nama tokkicha san arrabsama namni tokko bareedaan gaarii yoo nama keessa jiraate nama saniin namni guutuun faarfama biyyiti guutuun faarfamti akka sheekni keenya tokko gaaf tokko jee rabbiin kun nama tokko faaraa jee ganda guutuu raamota godhaafii jee gandi ka jirutti ganda jallaadha raamatan qaban ganda gartee silaa akka isaaniitiin rabbiin ibidda samiitti roobufaa ta'uu isaanii mala ganda kana keessa garuu gabricha rabbii tokko ka ajaa'ibaa faa jira ka isaan kanaas numa yaamu khayritti ka isaan hin dhageenye haybiifis qaalii rabbii godhee aja rabbiitiin bulu isuma kana faaraalee rabbiin isan qixaatu jee ganda kanaaf raamota godhaafii jee akkasii obboleeyyan keenya keessa fakkeenyaaf yoo rabbiin nama tokkoof jecha raamota ganda guutuuf godhu akkasumatti kalma namaattis nama tokkoof jecha gandi guutuun gite takka takka arrabsama akka rabbii yoos deebine immoo walaa taziru waaziratu wizra ukhraa diliin nama tokkootiif tokkoon qabamu diliin an dalageef isin arrabsamtan ta isin dalaydanii balillee hin arrabsamu tiyyaaf hin qabamtan ta isin hin qabamu jechuudha akkasii gaabbilayyan keenya waa hundaafuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilma'ruuf wa tanhawna anil munkar isin ummanni muhammad caaltu ummataati toltu wala ejjan hamtu irraa lorkitan kanaan caalaa ummataata tan hunjaa hamtu irraa wal lorkinee toltu wala ajanyu khayraan fate ayadachiifnu khara fi adameysinu isinin janna obboleessa keenya guutamaa rabbiin jazaa isaaniif haa kafalu mee obboleeyyan kee warra achi dhiiftee biraa deemte saahiboota kee haasumaan salaamtaa hedduu yoo qabaattee jiini inshaallah obboleessa keenya dira Waa tokko lama miti garee irratti turreema hedduu isaan na beekuu danda'anii keessattuu garee hasbuunallaa fi garee alhayaat irratti amira ta'eetiin hojjechaallee ture. shalii faa jiru Qaqqashee Maamad Aliyyi hunda jedhi hojii turre asmaanin salaamtatti dhaamadhaa wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh jaan. ayyee jazakallahu khayran wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ayyee akkasumatti obboleessi keenya guutamaan wallahi nama dhugumaan nu jaalatudha rabbi isaa jaalatu namni kun dukaana qaba dukaana gurguraa eegaa na wajji wala garree keessaafuu guyyaa irraa kana imalaaf jechuu karaarra jirra magaalaa Machaaraa tana guyyaa lama sadii kas bulleeti irraa asirraa gara Baha Oromiyaa deemu jirra ganaadha kiiloomeetira hedduu deemuudhaaf teenya yookaan toora waan saa saddeetii dhiyaatu akkas imaluudhaaf jiraanna makiinaadhaan jechi yoo kara jidduu dhaabbachuu baanna nu gaggeessuudhaaf jecha dukkaana cufee nu jala bahee osoo sirraa guunnee taa'e jennuuni dukkaanni kiyyarraa cufamu jee as nu bira taa'uudha jira rabbiin jazaa isaaf haa kafalu hedduun illeen isaan jaalanna akkuma isaan nu jaalatan caalaa jechuudha kanaafuu isin illeen du'aa naa godhaa fi inshaallahu ta'ala akka rabbiin isaan guddisu akka rabbiin isaan milkeessu akkasumatti obboleessa keenya muslim jaamanii maqaa isaanii guutuu isaan isin himanii ilaa harargee si galchuun qaba malee si jalaa nafu jee nama na wajjin manaa bee as jiruudha rabbiin jazaa isaanii isaan haa kafalu obboleessa keenya ibsaas ta'e hundi isaaniitu hojii hin dhabne hojii qaban hojii isaanii dhiisaniiti eega obboleessi keenya nu dhufeerra hojiin teenyaa dhaabbattu janii guyyaa sadeen as jiru kana wallaahi waa hundaa dhiisaniiti na wajjin jiraachuu jiran rabbiin jazaa isaanii haa kafaluu fi taqa isaa dhiisanii deemanii rabbiin itti haa guutuu fi umaa hundaafoo waan hin juun qabu isaaniiti rabbiin nu jazaa kafalaa fi obboleessa keenya wajjin turtii gaariin isiniin jaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أبوليه يا هديك قدام تيسنو كانوا بيتني كانوا بين الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. جرّت مكان كي مسلم محمد نانجاني أيه. أنجرات مقالة مشارة تردد دوا لمات. أفكار أنجرات دا باجي أستاذ كأني أستاذ أنا سويت جوال جرّة الرّا وجيتاو خنا أرجعت ولا خرب من قلتهم فدا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. سنيف إخراج جرّة راس يجرّو باجي سيارنا دران إسا خبوت تساوات الرّ سلام ستربي ولا سيجو. خناف إخراج جرّة دران وجين كياس برتا دين الإسلام ترى دين الإسلام سو براتو جرّو تيجو. نمني زمان أمّا باجي نو دين الإسلام براتو خنا. أكوان نما وان تكمل بين تلالا. سنيف وان كان هم بيسو أمنا جيرين دين الإسلام سو برتا جرّو تيجو براتو. إسفورت اللي وجيغلي إسفورتي تخاندوس براتة فيته برسيان جرّو. Sani waan kana nuti barattoonni diin islaamaatiif hundi keenyaa'u akka adiin duraan deemamaa ture sani namni nama diin baratu nama laafaa jechuun nama yookaan waa takka hin beekne nama badoo takka akkasitti fudhataa ture akka san hojii hin garsiifne diin keenya waa hundaa ol jabaa akka ta'e garsiifne sheekkotii teenyas hojii jiraanne wal jaalannee diin keenya kana ol qabu barbaada yaada keenya waan duraan diin nurratti oofaa ture san hojii fi barumsaanis hambisuu qabnaan jedhan akka mataa tokkotti as magaalaa Machaaraa keessatti barsiisuu jira jechuudha. Sanii ustaadha keenya hojii jira. Seekaandoon barsiisu jira. Seekaandoo intarnaashinaal jechuudha. ITF barsiisu jira. Nama jabaa naa jira gaa'eetti ilaal
saniif as jirraa juddii keenya arrab saalas keenya wajjin saawutii keenya shookatiin baay'ee jaalanna isaanii wajji jirra yaadaanis hojiinis amata sadii ga'uuf deemna amata sadii dura wal barreeti gaaf duran ishee dura baastu akkuma nin barraa jennee wal barreen akkasitti wanta wayyaaniin akkasitti jechuudha asii qotee har'a shukurii rabbiitii jechuudha sodaa tokko malee gammachuu tokko malee gadda tokko malee jechuudha wajji as jirra jechuudha saada keenya khaliifee anaa dhufu baga nagaan dhufte sodaa tokko malee hojii taa'u jirra an gammachuu har'a waan hojii isiniif himuun beeku buleeyyan kiyya kasalaamaa asumaanuu waan hin jiru oggaataan beektaa khaliifee kanaan naa hojii rabbi jazaa kafaluu fi takkaa namni kun nama fuudhee bultiillee qabudha هذا منا اللي ربك جعلته خلنا بيسني في اللي ده مكسر أنا ربي أخنه هذه منا قرين نما كخيا خن جل ديم نما تندي بتونا جلا وان برابر سيسته وخنا رفو سيسته إني مو هذا منا جعلته أجايبا كبا إسا قرداني برواي إسا خنا قلت أنا ما تكاني قل شيء يودن دين يودن دبل همني قل جني يعني بيتا والله نما يجانا بيجك قال تكانا في الندان بان يشون بكان ديم ونجلا ديم أنا خن يدو نما ملا ما توني لولاني اللي رجيت تكتك نما لا أنا خنا نما قارين أسيمالي نمني كخيا مانجرو نمني كخيا بدار أنجرو ni lolaan illeedha lola kiyyallee naa beekeetuma nama yeroo hedduu akka muhaadiraa yaanuun gaabbileeyyan keenya ni beeytanii jaalaluma nuu qaban irraa ziyaaraadhaa fi kana faadhaan hanga lubbuu nu baasan takka fageeniimi isaan kana cinaa deemee nama lubbuu isaa kanneen irraa dhorkee hamtuu ni dhuftu ka jaalalaa gartee nu ziyaaruu deemus haa ta'u hamtuudhaa deemus haa ta'u nama cinaa dhaabbateen irraa deebisuudha kalee isaa immoo osoon isatti niminiin dheengaddaa guyyaan asitti ol deemu jechuudha isaan shawwadeetiin dhufe jalaa dhokadhee maaliif jennaan takkaa eegaan dhufe kophaa deemee beeku خليفة جرا وبلا يسقي منشد توجي عبد الجباري جرا أكسو منشد بيان علي توجرا إنسان سديم كنا جنا دمبا يرو تكليجو والله إمامات يدين أسرع خايديو تهاتي ملي مشى تكفرون التنديسن وين نديم مدو هم ده إسانين نافورين جالا نديم هدو تكنا جالتنا اللي نكسوتين جالدا لولولله ودوين إنسان جبه خاني لولدا تنا تريا چوندن دني بيخنا ده إسانين جبا سانين كابونين جالدا وان تف هدو إسانين لنا جالتنا يرب إسان نافع جالتو تكنا بإسان الدنيم بانو الرمو إسانيو جين الدبيتين خباتي جا چل جيرو مالي جنان هدو إسانيس دين هدو قبل نوان تيف أباشي جرة نجالني تنمر ربي فكاتي نميرو يالتو أكسمتي سماليس قاديني خينيا هندوم نقوتو بوتو تيوا هدو جرامين سنمون دا هو يركون أركمتلي بكتيني بونوان جوف في قبلين جل ديماني ربي جزاء إساني فاخفلو الحمد لله يا رغم قام بكخنا دوفو أسر خباتي يا نمس قد ديبو دي مرر جري تراچو وبليين كي يكون قاعدتن مسلم الراقاسي بسادة نسان ندين ويشورا خباز سجدين ديبنو سيوجين ديبني سجلشيني ديبيو كم نوان جو يادني وبليسري يكنني خناجي إنسان ندينو جولين ورا سمير رياوسني أكو ما يسني من برسي سادة برسيسا تكان دوت الحمد لله رب العالمين نما أرنا ما خليفة الرجبات نركدي وشوفانتي خليفة نافين سينجامله نحن كنا مسر رجباتي سنيف ربنا ندي يوم سنة لينقده هو خليس خليه وكان ده ولا في ولد بيبنيه تردون التاريخ خليفة أكمل نوري بتي خرافة كوه أنا خباد ديمت وان سر رجعهم بينو جني سافيتو جلن بيان استيمون دي ساني تدو جبهة دبچو تراني أما ده نمسين رجبا وجيني جراتي نرايات دوينا إسني جتشو بربادت جبهة نوكان جوجا نبي تامره تكو أتوان قبته جرتو فكي ساني وطالون دن ديسوچو بانت أكبرات الجبارة ديرو إن شاء الله تعالى خنابون الرأيات دويني سينجا سمان سدامچو بربادتي ناجا جوادا ناجرادا بقى جرتني رب سنتها تول شو رب سنتها تولو إن شاء الله بريسخي مسلم دبي أفاني فردي غريسات نسندي بسمر لي إساء جيمين أطر إن شاء الله خليفة عثمان يا ليونو خليفة عثماني سيخرار رجوس أركي جاني إجرى متاتي سيالا دويني إجرى متاتي سيالا دويني الرافي برولي في الدنيا والدين يا شوف الرمباتي ويوامل كويتني خان خليفة خنا مخينا دابدني خان مدرسة خنا مخينا دابدني أكوا خنتو جيجا وازني قمد رب الرام الكاوتي سني الرافي برولي في الدنيا والدين يعني ترى أكاد يجاني ترى خليفة سني نما مدرسة فرقان سن قبائل ساتي صدقات تخرج شهادة خراج الدار رجيم مخينا والدين متقدم ترى وابوره ربي بيجي مكابي إدون سني دو بينتي نكمل مرستيني جرتورا دورا ساني بينتي جرچنا ساني بيتامركا بينتي راجرا نما بكساني تيو دو إنسان دورس ساني دو إنسان تراجتني نوتيسي فيدا چيتنا اللي ولي بيتو دندين أصلا بتي صدقة خرتي جار تاوسو جنيني بينتي جانيور ودو إنسان أكس جنيني نما صدقة خرتي مسجد سنجاري دا هواس خينياس ربي غلط ساني جنة ناقل شوفي
yoo ol deemanii fi yoo gad deemanillee makiinaa dhaabanii fi qarshii isaan kannatan san rabbii waan guddoo godhee madrasaa kutaa jahajaare amal tokkotti kutaa jahajaare ammallee madrasaan san jaaramaa jira obboleessi keenya kun nama khayrii keessattis qooda kanaa qabudha alhamdulillah egaa nuti addunyaa irratti dubbannee rabbii illeen isaa dubbatu hedduu isaan jaalannee hedduu nu jaalatanii rabbiin isaan nuuf haa jaalatu jennaan obboleessi kiyya muslim tafaddal خليفة أنا مدري جماعة والأرجيم مالي والبيناسي كانوا يجلي والأرجو يندينيا رجول برجل سنيف والبرا إن شاء الله ربين جه كمان هم أنا لامسين عند برسول البادو ورطوده كيني حديث إسلامة في حواسة كيني خمسلمة وندافو ورطوده علم رجما ربي يكون يتي خيركم من تعلم القرآن وعلمه جه الرجال أن كيسنا دين إسلامة هن برته برسي سودا جه سنيف دين إسلامة دين كيني هنا أكيتو أهباش فيه وانت تنتا نور كان لبا مسيبني برني اگه درجه برسيسو گينيو تكتي بروسا هنده جوجي كباني بروسا النبي كينيا صلى الله عليه وسلم نمو خرون دايوت دفن افراد يفتن نتي لانو كيني لانو نبي محمد صلى الله عليه وسلم ستيلن نو جوار ربي نوخن نو خرون دايوت دليني نتي لانو قبنيچو ثاني فكيني سغولني سيالو ردفني دين كيني جبي فنه مرغان قبني واوند خانس بيتامبر قبني ودي ديمني اكستي را فايدا ومنن جاga دنيا هنر جيرو جبادا أستاذي هني أسيس دعاء نقودا دعاء نوجه جرادا أستاذي هني تجارنا ربي نهاجرة دعاء موليجونا بوليان كي خسلامة وكجرتا نتنجانا جرادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نبي كينيا بوليان كي يوانجو صلوات ربي وسلام عليه المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف جن. مؤمني جباداتو مؤمن لا فارج على جن نبي كينيا صلوات ربي وسلام عليه. مؤمني جبادشو نما إبادة خيستيز جبادا خيو خرقب صوت اندوفتيز جبادا خوا هند خيستو جبادا سنتوتو مؤمنة لا فرج عليشون خبجيا بكم سادين ساتو نما خرا هندانو بدن ديادا بوتو خرا هندان نما خرا هندان كرا نما سنيتو نما ضعيفة نما لافا خغرتي اسبوردي دان لي غرتي كاما انكبني نما سنرا سنتور على جن مالي جنة ربي سبحانه وتعالى اتهدو خيستي وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ما ترهبون به عدو الله وعدوكم هفنانيس جاء غرتي وادر بچورا ناتاتو فردو گروسي سناتاتو اسبورتي برچو ناتاتو نمني غرتي جاء هندانو امه كافرات بقبا وان اتين ادو اكاسيتي وانا دويت يافتي سنين لي اتين في الراسودا چفتن بردا جاء خناف اسبورتي برچو 17 تينو اججملي ندوركتو جاء هندانو نما جباته قبنا جاء هندانو نما قرته قبنا جاء هندانو أبلي قرلماته قبنا نسنين جاء إن شاء الله خلاف جاء جباد نجراد بريس خين نكونيس سلامتا سنين جمعة كل اللي برتا إسانيتي نما إسبورتي برشة جروسان الرأي وشو مانتيكان كنا ما هو أباشرتي أنا تنجمع خو قوتاته نما فولر تبغى دنديودا جولة كنا جانجمع في وجهين قدر نبي يتني مسنو السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما جتامي نمني هاي نبر بعد نسبة تامو هيا بليان كينيا إن شاء الله نسوداتا أسمان نقول دامنا نجاي ربي فديه جميع خزورتها الرب أسمان نجس ندامنا جبادة نجراد داهر أبولا منكم منا شيء خينا شيخ أمين رودا خيستي برد شوفي خيسة قدة نيرا يروح تكينا ساني منا إنسان خيستي جراچا ترون أكسيمي الربكو إدو نتجرتون إدو شيء خينا خبجة مبجالة تماني بيترون تخيسنو يشوف شيخ أمين رودا اتبرت نيدا إدو إنسان ترتا ترون نيدا أكو بليس خينا خوني متي بوتان شيء من بوتان إنسان تاو جرنتنا جلا شيء ني بيتني مش من الدنيا تبتا gizee dhufanii garsiisa isaan bootaan tun bootaan an jiraachuu ture yookaan taa'u ture jee xiqqeenya isaanii yookaan yeroo barnoota irra jiranitti akka isaan as taa'u turanii irraa miti akkas egaa inshaallah nuus irraa bakka dhiirtii oolte jirra bakka dhiiraallee ga'uu baannu rabbiin nu haa jajjabeessu nuus dhiira nu haa godhu jenna inshaallah jajjabaadhaa nu jiraadhaa rabbi si wajji haa jiraatu wajjumaan jirra bakka jirruuhi du'aa illee nu godhaa gaa makiinaa dhabnee bakka kana taa'u jirra iddoon tun mannaaraadha mannaaraa gara duubaatti taa'u jirra magaalaa machaaraa jechuudha Harargee lixaa aanaa daaroo labu. Kanaaf inshaallah yeroo gabaabduu booda imala keenya gara magaalaa Ciroo itti fufuudhaaf yaana Ciroo irraa akkasuma gara magaalaa gudditti godina Harargee baha magaalaa Hararitti imaluudhaaf deemna hundaafuu du'aayin nu faana jiraadha rabbi nuuf kadhadhaa du'aayin teessan qeebalamtuudha nulleen imala irra jirra waan ta'eef teenya qeebalamtuudha
ربي سنامل كيسو في الدنيا والآخرة ولسنافودو وان سنين فين هند سنين راهقبو تفيت ولت سنين فاقبو خنفود ربي سنافوسيسو تنيرو من ربي سنايرم سيسو جارسي سنين رتم فون ربي سنياخن وقا كان نقا غرين خيدو فودو فدو جراني عرا خاكسيتي فيس ترف فوراني سمان جن ربي أخنوف تويكت إياتا كفا أكسي ججبات داجرات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته